Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Loron di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor nia laran tomak, no mós ba sira ne'ebé mak konsege sintoniza programa The Press husi televizaun Timor Post live streaming, Bebora Dili. Hanesan ita hatene, Credit Union nu'udar organizasaun ekonomia povu ida ne'ebé Timor-Leste mós ohin loron eziste tiha ona. Tinan barak nia laran kontribui ona ba povu nia ekonomia no povu nia moris di'ak. I ita mós hatene katak kada tinan sempre selebra loron internasionál ba Credit Union. Tuir loos loron ida-ne'e selebra iha dia 21 de outubro kada tinan, maibé tinan ida-ne'e deside atu selebra iha loron 19 de outubro. Oinsá loos selebrasaun loron internasionál Credit Union ida-ne'e, no saida mak Credit Union nia progresu iha Timor-Leste, iha ami-nia estúdiu ida-ne'e, iha ona prezidente Konsellu, Prezidente Konfederasaun Nasionál Kooperativa Timor-Leste, doutór Elizário Ferreira, ne'ebé oras ne'e daudaun asume kargu nu'udar prezidente, iha ona estúdiu ida-ne'e atu fahe netik informasaun kona-ba selebrasaun loron internasionál Credit Union, no oinsá progresu, dezafiu ba Credit Union iha Timor-Leste. Loron di'ak ba doutór Elizário. Loron di'ak ba ita no mós ba rona-na'in sira hotu. Di'ak, hanesan ha'u introdús tiha ona, loron 19 tinan ida-ne'e deside nu'udar loron internasionál ba Credit Union. Bele ita esplika took desizaun ida-ne'e ba selebrasaun mundiál ida-ne'e. Di'ak, obrigadu ba TV Timor Post ne'ebé fó tempu mai ha'u atu bele mai ko'alia uitoan kona-ba Credit Union. Desizaun ida-ne'e fó sai husi Konsellu Mundiál das Cooperativas de Crédito ka Credit Union, WOCCU, World Council of Credit Union. Loloos ne'e tinan dezde hahú iha 1948, Credit Union tinan-tinan selebra ninia loron iha 21 de outubro. Maibé tinan ida-ne'e antisipa tiha iha 19 de outubro, tanba iha asuntus Nasaun Unidus nian, ne'ebé mak Nasaun Unidus rasik husu ba Konsellu Mundiál das Cooperativas atu komemora, antisipa tiha komemorasaun ne'e antes tiha. I tanba WOCCU ne'e ajénsia ida, World Council of Credit Union ne'e ajénsia ida husi Nasaun Unidus ninia ajénsia ida, hamutuk ho Aliansa Kooperativa Internasionál. I Timor-Leste membru ba organizasaun rua ne'e hotu. Membru ba World Council of Credit Union i membru mós ba International Cooperative Alliance. Tanba ne'e mak ami kuandu simu mensajen ida-ne'e atu selebra loron ne'e iha loron ida ohin, entaun hanesan prezidente Konfederasaun Nasionál ba Kooperativa Timor-Leste nian, no mós hanesan membru General Manager ba Ázia, entaun ami reprezenta General Manager tomak iha Ázia atu fó mensajen ida-ne'e, i fó parabéns ba povu credit union tomak, kuaze 1,4 bilhões iha mundu mak membru credit union. I liuliu ba Timor-Leste iha 60 mil membrus credit union. No husi 60 mil ne'e, 57% feto i 43% mane. Oke, di'ak, orsida de'it, tema. Orsida de'it sei kontinua kona-ba ne'e. Ha'u atu husu duni kona-ba tema ba selebrasaun tinan ida-ne'e. No tema tinan ida-ne'e iha tema foti fali husi tema ne'ebé mak hatete katak fortaleza ó-nia futuru hamutuk iha credit union. Ne'e katak oinsá mak ó atu hetan benefísiu di'ak hamutuk iha credit union. Ida-ne'e mak tema prinsipál, i tema ba 2024, ho ninia tema, foti fali husi tema ne'ebé mak mai husi 2022, ou 2022, katak servisu lokál, bem globál. Entaun, husi tema sira-ne'e mak servisu ne'ebé mak credit union halo ne'e, atu bele, oinsá mak atu bele asegura progresu, prosperidade membru nian. Entaun, tema ida-ne'e, tema ne'e katak ida-ne'e atu hatete saida, katak fortaleza ne'e katak saida, atu asegura oinsá mak atu bele hetan prosperidade, i dalan maka ó servisu hamutuk ho credit union. Ida-ne'e mak tema sentrál ne'ebé maka ohin komemora loron internasionál ba credit union nian. Oke, tuir planu selebrasaun ne'e sei konsentra iha Dili ka iha munisípiu? Loloos ne'e selebrasaun ne'e hala'o baibain ne'e tinan-tinan ami sempre selebra iha Federasaun Hana'i Malu nia fatin. Mas ida-ne'e komu fó sai ne'e preparasaun ba dia 21, maibé fó sai antes ona, entaun ohin selebra liuhusi mensajen ne'ebé maka ami fó sai ba atu credit union hotu-hotu iha Timor ne'e bele sente katak loron ida-ne'e loron espesiál ba sira atu sira bele halo servisu nafatin. Oke, tema ida-ne'e tema mundiál, karik Timor-Leste hili tema ida ketak, por ezemplu? Iha Timor-Leste, ami sempre foti hamutuk katak tema ne'ebé mak credit union sempre foti, tinan ida-ne'e ami foti tema ida bolu ona katak servisu hamutuk mak dalan ba fó solusaun ba ita-nia kiak. Servisu hamutuk hodi fó solusaun ba ita-nia kiak rasik. Oke. Ida-ne'e maka tema ne'ebé maka ami foti iha tinan ida-ne'e. Oke. Molok ita ba progresu no dezafiu credit union iha Timor-Leste, karik fó tan ilustrasaun ida kona-ba saida loos mak credit union ne'e, ne'ebé estabelese mundialmente. Di'ak, credit union ne'e mosu iha 1847, iha rai Alemaña. I credit union ne'e rasik mai husi termu, kréditu ne'e mai husi liafuan credere ne'e. Lian Latin credere. Credere ne'e katak hanesan ita kredo. Kredo. Ita fiar. Fiar, entaun, ya. Union ne'e mai husi termu Latin ne'ebé mak unus. Unus. Entaun, rua ne'e hamutuk credit union. Entaun, tradús ba Tetun karik dehan fiar malu. Fiar malu, entaun, fiar ema hamutuk, ne'ebé maka halibur iha credit union ne'e, ema ne'ebé maka fiar malu ne'e. Oke. Ne'e termu credit union. Agora, oinsá mak nia moris, ninia mai husi dezafiu ida. Kuandu moris iha 1847 iha rai Alemaña. Iha tempu ne'ebá rai Alemaña ne'e hamosu, hetan krize ai-han. Tanba rai malirin, jelu, iha fatin hotu-hotu, entaun kuaze tinan tolu ema mate barak. Ema mate barak iha ne'e, entaun akontese ida prezidente munisípiu naran William Raiffeisen, nia maka introdús, nia primeiru nia halo mobilizasaun ba ema sira halo paun iha padaria sira, mobiliza paun para fahe ba ema kiak sira, ema sira hamlaha atu mate. Ya, sin, sin. Maibé liu tiha fulan neen, depois ida-ne'e, ema kiak sira simu ba han, mós ema sira be tunu paun ne'e kole, sira sente, entaun sira lakohi fó ona. Entaun nia la dezanima, nia buka nafatin métodu oinsá maka, entaun nia mobiliza fali ema riku sira. Emprezáriu sira, hotu-hotu tau osan hamutuk hodi fahe ba ema kiak sira. Maibé, kuandu nia mobiliza tiha osan fó ba subsídiu ba ema kiak sira, ema kiak sira, ema fó ne'e para sura ba fulan ida nian, 30 dias. Maibé ema ne'e ba han, às vezes balu ka gasta de'it 15 dias, 20 dias, hotu mai husu tan. Entaun, tanba ida-ne'e, ema riku sira, emprezáriu sira lakohi fó ona osan. Sira, ema kiak ne'e husik mate, mate karik ba. Iha ne'ebé mak ami servisu kole, fulan-fulan ami tenke fó osan, depois sira ba gasta sira hotu mai husu tan. Entaun, husi ida-ne'e, kuandu ema riku sira lakohi, emprezáriu sira lakohi fó ona osan, lakohi fó subsídiu. Prezidente ne'e, munisípiu ne'e komesa hanoin. nia la dezanima, maibé nia komesa hanoin, entaun nia foti konkluzaun ida katak ema kiak nia problema, só ema kiak mak bele rezolve. Liuhosi tau hamutuk sira-nia bens, sira-nia osan, sira-nia rikusoin hamutuk, hodi tulun. Ida-ne'e nia foti husi ne'ebé, ida-ne'e nia foti hosi konkluzaun ida mai husi Atos dos Apóstolos kapítulu segundu ne'ebé mak kuandu Jesus mate tiha, bá tiha lalehan, i ninia apóstolu sira ho feto-faluk sira tau hamutuk rikusoin hodi tulun ema kiak sira. Entaun nia foti ezemplu ida-ne'e, nia harii credit union ne'e, nia ho konkluzaun katak ema kiak nia problema, só ema kiak maka bele rezolve. Tanba ida-ne'e mak, kuandu mosu iha tempu ne'ebá, i lori tempu naruk, ninia komesa dezenvolve, bá to'o, bá Kanadá, bá Itália, bá Kanadá ne'e, ema nia aman naran Alphonse Desjardins. Nia ne'e jornalista ida. Nia hakarak bá aprende credit union iha be William Raiffeisen iha Alemaña. Maibé depois nia fila, nia husik nia karreira ida be, nia hakerek livru, nia husik nia karreira jornalizmu ne'e. Nia mak harii fila fali credit union iha Kanadá. Ohin loron, iha Kanadá ne'e 98% populasaun Kanadá ne'e credit union. I depois dezenvolve ba Itália. Tanba ne'e mak ohin loron iha ema bolu dehan International Bank of Cooperative ne'e iha Itália, ne'e tanba credit union nian. Inklui aset be Vatikanu nian investe iha International Credit Union Bank ne'e. Entaun, ida-ne'e maka durante ne'e la'o prosesu ba credit union. Agora, prosesu ne'e mak tanba saida mai to'o Timor. I ita kuandu credit union mai to'o Timor, iha mil, amu-lulik ida naran Albert Karim, nia jezuita, nia mak lori credit. Antes nia kuandu mai Timor, nia misionáriu iha Indonézia. Nia misionáriu iha Indonézia, nia harii uluk credit union iha Indonézia. Ohin loron naran ne'e Inkopdit, Induk Koperasi Kredit Indonesia. Ka iha inglés ne'e sira bolu dehan Central Credit Union Central Organization, ne'e KUKO. Agora, nia mós harii hela asosiasaun ida bolu naran ACU, Asian Confederation Credit Union, ne'ebé tempu ne'ebá, amu-lulik sira, padre sira, madre sira, halibur malu iha Koreia, iha 1969, harii iha Koreia, i husi ida-ne'e dezenvolve to'o nia, kuandu nia muda misionáriu, nia muda husi Indonézia mai Timor, entaun ita aprende credit union iha Timor i estabelese credit union. Iha sá tinan? Nia muda mai Timor iha 90, nia mós hahú hala'o credit union. I tempu Indonézia nian, komu lei Indonézia tempu Soeharto nian bandu atu credit union ne'e labele harii. Tanba di Soeharto nia tempu tau karimbu hanesan credit union hanesan ema bolu, sira bolu dehan kristianizasaun. Entaun tanba ida-ne'e credit union moris de'it iha parókia-parókia sira. Iha Timor konsege moris credit union iha tempu Indonézia neen, maibé moris iha, hahú iha Dili, iha, hahú iha Dili, iha NGO ETADEP. Entaun hahú iha ETADEP, komesa la'o, maibé no, depois de 99, nia referendu hotu, mate, kolapsu hotu. Oke, iha tempu Indonézia momentu ne'ebá, ETADEP nia forma hanesan organizasaun ida, hanesan ETADEP ne'e ONG ida. Depois, hosi ONG nia laran mak mosu fali credit union. Moris fali credit union. Ya, ne'e maka estabelese credit union iha Sare ida, iha Motael ida, iha duni ETADEP nia laran, iha Atsabe, iha Bobonaro. Entaun, credit union sira-ne'e mak dezenvolve. Iha momentu ne'ebá nia kontribuisaun membru, hahú? Iha kontribuisaun membru ladún barak tanba iha faze ida promosaun kala. Entaun, estabelese credit union ne'e, mas faze ida promosaun mós ladún barak. Nune'e mós iha 2000, kuandu ami hahú fali credit union, to'o 2010, ne'e iha de'it 800 membrus iha territóriu tomak. I se kompara ho ohin loron, ita iha ona 60 mil. 60 mil membrus ho 127 credit union iha territóriu. Entaun, diferensa boot iha avansu ne'ebé maka signifikadu tebetebes iha territóriu liuliu ba dezenvolvimentu credit union. Oinsá mak credit union bele dezenvolve an maka'as iha 2010 mai oin? Dezenvolve maka'as ne'e la'ós iha 2010, mas desde 2012 maka ninia aselerasaun ne'e maka'as tebetebes kona-ba dezenvolvimentu credit union nian. I aumentu ba membru, liuliu, ne'e tanba sosializasaun kona-ba credit union. Liuliu iha promosaun, sosializasaun no organizasaun ba formasaun sira-ne'e, publikasaun sira iha média no sira-ne'e mak avansu liuliu ne'e iha 2020 mai to'o 2023 ne'e, ne'e tanba promosaun ida governu mós hola parte iha parte promosaun, formasaun, edukasaun no formasaun i informasaun ne'e, maka halo ema hotu-hotu bele koñese kréditu uniaun i ninia aumentu ne'e, ha'u bele fó ezemplu, 2010 to'o 2020 ne'e iha de'it 15 mil. Mas ohin loron nia iha ona 60 mil membrus ne'ebé mak adere ba kréditu uniaun. Se ita kompara kapitál sosiál karik, iha 2010 to'o 2020 ne'e iha de'it 6 milhões, mas agora iha 39 milhões de dólar amerikanu maka akomodadu iha credit union nian. Oke. Nia área atividade hanesan empréstimu de'it ou mós área seluk ne'ebé bele suporta atividade ba credit union? Di'ak, iha credit union iha pilár haat. Pilár haat, ema bolu dehan katak, ne'e pilár haat ne'e depende ba, atu ema bolu dehan atu interpreta espíritu Konstituisaun. Tanba espíritu Konstituisaun ne'e ko'alia buat tolu. Setór públiku, setór privadu, kooperativa i sosiál. La ko'alia de'it kooperativa, mas kooperativa ne'e i sosiál. I sosiál. Tanba ida-ne'e mak credit union ne'e iha ninia, ema bolu nia, ninia pilár ne'e haat. Pilár primeiru edukasaun. Edukasaun ne'e katak kooperativa hahú ho edukasaun. Dezenvolve ho edukasaun, kontrola ho edukasaun, no dependénsia totalmente ba edukasaun. Edukasaun ne'e sai raan ba dezenvolvimentu credit union nian. Depois tuirmai, solidariedade. Solidariedade katak ema hotu ne'ebé iha kooperativa ne'e solidariedade ba malu. Ita tenke solidariedade ba malu. Kapitál ne'ebé ita iha, mai husi ita rasik. Ita rasik mak tenke kria kapitál ne'e atu fó benefísiu ba ita-nia an rasik. Ida seluk ema bolu autosufisiénsia. Ita tenke tulun ita-nia an rasik, hodi tulun mós ema seluk. Katak ema seluk nia tanis, mak ita-nia tanis. Ema seluk nia hamnasa, mak ita-nia hamnasa. Entaun, ida-ne'e uluk liu husi 2010 mai to'o 2015, internasionalmente iha de'it pilár tolu. Mas agora iha ona pilár lima. Mas Timor foin mak tama haat. Ida pilár, ida haat ne'e mak bolu kreatividade sosiál. Tanba saida adapta kreatividade sosiál? Kreatividade sosiál tanba ita haree kuandu iha 2014 mai, ami deside katak ita-nia povu ne'e, ita halo formasaun, ko'alia teoria, ko'alia la iha ezemplu, la iha, entaun ita sei la muda. Tanba ne'e mak iha 2012, kuandu ami halo fila fali tema ida, ami tema ba formasaun, ami bolu dehan katak edukasaun de karáter, mudansa de karáter i edukasaun de ezemplu. Edukasaun ho ezemplu. Entaun, ami rasik hanesan dirijente tun ba credit union, hamutuk ho dirijente credit union sira, tun ba baze, kuda modo, hakiak animál sira, hakiak ikan, sira-ne'e hotu ami halo, atu bele fó ezemplu. I tanba ne'e mak ohin loron atividade produtivu barak maka moris iha nivel baze, tanba ne'e servisu kreatividade sosiál ne'ebé maka dirijente credit union sira introdús ba ninia membru sira iha territóriu ne'e. Oke. I husi atividade sira-ne'e, atividade saida mak halo populasaun sira interese liu atu bele halibur an ba credit union? Iha barak liu dezenvolve, depende ba poténsia área ne'e. Área ne'e, por ezemplu, hanesan Aileu, Ermera, liuliu Gleno, Railaco sira-ne'e, ho Aileu ba Ainaro, Same, sira dezenvolve barak liu iha área ortikultura. Ortikultura, ya. Agora, hanesan área sira Oekusi, Likisá, metade Likisá, hanesan Baumbara sira-ne'e, Manatuto, ya. Dezenvolve área agropekuária. Hakiak manu, hakiak fahi, hakiak karau. Entaun, credit union nia papél mak saida? Dirijente credit union nia papél maka nafatin eduka, nafatin promove, nafatin buka merkadu ba ninia membru sira. I dada merkadu ne'e besik ba ninia membru sira. I dirijente nafatin tuir formasaun, oinsá mak atu bele hatene, se ema bele, sira hetan problema kona-ba hakiak manu, oinsá mak dirijente mós bele hanorin sira, ema sira-ne'e dehan, oinsá mak bele fó vitamina di'ak ba manu, oinsá mak bele asegura. Por ezemplu, ita iha tempu 2017, Timor i mundu tomak enfrenta moras ida bolu moras Áfrika nian, ne'ebé mak ataka fahi sira. Entaun fahi mate iha tempu ne'ebá barak tebetebes. Maibé, ema credit union, dirijente credit union nafatin buka solusaun. Oinsá mak membru kréditu uniaun ne'e labele lakon demais. Atu nune'e sira bele sobrevive i sira bele asegura prosperidade família nian hodi fó benefísiu ekonómiku ba família ida-idak. Ida-ne'e mak papél dirijente sira-nian. Oke. Husi membru 60 mil ne'e, munisípiu ne'ebé mak barak liu? Munisípiu ne'ebé barak liu, hanesan ita dehan, to'o husi totál be ne'e, iha Dili ne'e, iha de'it 10%. Oke. 90% ne'e iha variedade iha munisípiu sira. Mas be barak liu, hanesan membru ne'ebé barak liu munisípiu sira seluk-seluk, entre Maliana ho Oekusi. Primeiru mak Dili, maibé segundu maka Oekusi i terseiru maka Dili. Oke. Ne'e, membru kréditu ne'e kompara ba munisípiu. Mas iha territóriu tomak hotu-hotu iha kréditu uniaun ne'ebé maka, maske iha kréditu uniaun 125 ne'e barak, husi kooperativa 127 kréditu uniaun. Só kooperativa hitu de'it maka atinje ona besik 3000 membrus, ba restante seidauk, sei iha 1000 mai kraik. Oke. Ohin ita mós temi kona-ba kapitál ne'ebé agora kréditu uniaun halibur, kuaze 60 milhões, se la sala. Oinsá mak ida-ne'e bele akontese? Ne'e tanba ami métodu ne'e hanesan ne'e. Iha kréditu uniaun, ka iha kooperativa, hotu-hotu hanesan. Katak ema bolu dehan kapitál ne'e mai husi membru. Membru aumenta, kapitál sosiál aumenta. I depois kapitál sosiál aumenta, por ezemplu, 60 mil ne'e ita bele kompara. Se tanba iha joias ne'e, ema bolu joias, ka simpanan wajib. Simpanan wajib ne'e membru sira loroloron, fulan-fulan sira tau 5 dólar kada pesoa. Mas entaun, 60 mil vezes 5 dólar. Ne'e kuaze osan lubuk ida mak fulan-fulan tau iha kréditu uniaun. Entaun, husi osan ne'ebé mak tau ne'e, jere iha kréditu uniaun, barak balu sira, depois sira kréditu uniaun lori mai tau iha. Por ezemplu, husi 127, metade kréditu uniaun, hamutuk 170 kréditu uniaun, mak agora membru ba hanai malu. Entaun, 70 membrus ba hanai malu ne'e, akomoda iha hanai malu sira-nia joias ne'e, sira-nia saham ne'ebé mak tau iha hanai malu ne'e, agora kuaze 5,8 milhões de dólar amerikanu maka akomoda iha ne'ebá. Restante ne'e sirkula iha nivel baze, iha kréditu uniaun sira para atu bele atende atividade liña de kréditu. Kréditu ne'e iha tipe tolu. Oke. Kréditu ida ema bolu dehan kréditu ba atividade produtivu, ekonómiku, kréditu ida ba bem-estar família nian, i kréditu ida emerjénsia ba nesesidade urjente ne'ebé maka kada ema indivíduu ka ne'e enfrenta iha dia, husi loron ba loron ne'e. Ya. Karik ita-nia komunidade sira mós hakarak hatene kréditu ne'e, nia prosesu atu hetan kréditu. Primeiru, kréditu uniaun ne'e atu kréditu ne'e ba membru. Ne'e ema bolu dehan husi membru ba membru, no fila fali ba membru. Entaun, kréditu uniaun ne'e rasik, ninia kapitál ne'e mai uluk husi membru sira. Entaun, ó atu asesu buat ruma, i kréditu ka atividade seluk tan, formasaun no promosaun buat seluk sira-ne'e, ó atu hetan, ó tenke sai uluk membru kréditu uniaun. Entaun, sai membru ho hira? Iha kategoria tolu ba kréditu uniaun sira ne'ebé maka define nasionalmente iha territóriu ne'e. Ó bele bá sai membru ho 35 dólar. 35 ne'e katak ó-nia simpanan pokok ne'e 20 dólar, simpanan wajib 5 dólar, ho 10 dólar ne'e kustu administrasaun. Kuandu ó sai husi membru, ó foti fali 25, mas 10 dólar ne'e kustu administrasaun, ne'ebé hela ona ba kooperativa. Kuandu ó sai ona membru, primeiru ó hetan formasaun. Formasaun ida ema bolu literasia finanseira. Formasaun ida ko'alia kona-ba planu reseitas no despezas ba família. Oinsá mak ó-nia família ne'e ó bele hatene buka osan ba ó-nia família. Ó hatene oinsá mak ó hatene gasta osan. Oinsá mak ó hatene bele poupa osan. Ida-ne'e mak kréditu uniaun nia papél atu eduka ninia membru sira atu hatene buka osan, hatene gasta osan, no hatene poupa osan. Ne'e mak modelu. Mas ne'e la'ós ko'alia de'it ba osan. Kuandu eduka ema kona-ba osan, eduka mós ema kona-ba oinsá atu prodús osan ne'e bele liuhusi atividade produtivu sira hotu ne'ebé maka ema bele halo, membru kréditu uniaun mós bele halo. I bele halo di'ak liután. Oke. I bele hatene prosesu kréditu ho nia nominál kréditu? Ya, bainhira ita Em princípio, ho kapitál ida ki'ik hanesan ne'e, bele hahú empréstimu ho 200 dólar. 200, ok. Maibé nia aumenta, kuandu dezenvolvimentu termina, sempre aumenta. Até ha'u bele fó ezemplu, ha'u-nia membru kooperativa balu iha Becora ne'ebá ne'e, balu agora empresta to'o 70 mil, 80 mil, balu empresta to'o 100 mil. Tanba sira sai membru desde 2003. Entaun, sira-nia osan ne'e aumenta boot ba beibeik, sira-nia empréstimu mós aumenta boot ba beibeik. Ne'e signifika empréstimu husi credit union nakloke ba nominál hira de'it? Hira de'it, ba membru. Bele to'o bazeia ba ninia, i ha'u observa mós iha setór finanseiru formál sira, hanesan banku sira. Banku sira mós agora ikus ne'e hanesan ita haree, BNCTL halo empréstimu ida, bolu empréstimu fila fali ba ó-nia kapitál. Ó investe hira, ida-ne'e mak ó empresta. Ida-ne'e modelu, ema credit union mós halo sira servisu sira ne'ebé maka hanesan. Só ke diferensa credit union ho bank ne'e, banku sira mak ne'e. Credit union, kuandu ó la devolve, nia bá hakbesik ó atu buka solusaun ba ó-nia problema. Ok. Banku lae, ó la devolve, nia hodi fita bá, dada hale'u ó-nia uma. Ne'e diferensa ne'e, ne'e. Ya. Depois, credit union, ó fó funan ba kréditu kooperativa, tinan-tinan iha Asembleia Jerál, funan ne'ebé ó fó ba kooperativa, Kooperativa. Liuhusi Asembleia Jerál aprova 60% fila fali ba membru, ok, i 40% hela ba kooperativa. Ok. I 40% ne'e hela ba kooperativa ne'e atu halo saida? Ne'e primeiru 10% hela ba ema bolu dehan fundu ba bem-estar funsionáriu sira-nian, servisus funsionáriu sira-nian, i segundu ba konsellu diretiva sira-nia reuniaun, vizitas ba sira-nia hotu, fiskais sira, i terseiru ba ativa kontribuisaun sosiál sira, i kuartu kona-ba oinsá mak atu asegura edukasaun no formasaun kontínua ba ninia membru sira, atu nune'e, tanba membru ne'ebé de'it atu hetan empréstimu, Empréstimu. tenke hetan uluk edukasaun no formasaun. Hetan tanba saida? Formasaun ne'e atu atualiza beibeik evolusaun merkadu ohin loron nian. Saida mak ó bele halo? Se ó loke kios ida, bairru ida tomak loke kios. Sé mak atu hola sé nian? Entaun, edukasaun, atu eduka katak ó loke kios iha fatin ne'ebé sertu para ema bele hola, hodi fó rendimentu ba. Se agora nune'e mós, se ó empresta osan hakiak animál. Entaun, hakiak manu, por ezemplu. Labele iha bairru ida tomak hakiak manu hotu, sé mak atu hola saida? Ya. Entaun, eduka ema oinsá maka la'ós de'it kona-ba hakiak manu ne'e, mas eduka ema oinsá maka lori manu ne'e bá to'o merkadu, ya, i oinsá asegura ninia ijiene, atu labele ema komunidade sira labele sente katak hakiak manu ne'e fó fali impaktu saúde ba sira. Ya. Ida-ne'e mós parte hosi eduka. Eduka ema atu oinsá maka hatene prodús, i prodús ida ho kualidade no sustentabilidade. Ok. Ya, buat ida ne'ebé importante husi credit union mak, ou kooperativa hotu karik mak ita rasik mak sai membru, ita mak kontribui rasik ita-nia osan ba ita-nia organizasaun, no kada tinan, kuandu iha asembleia anuál, ita rasik mak sei hetan fali nia benefísiu. Benefísiu. Tanba ne'e mak filozofia credit union ne'e dehan katak husi membru ba membru, no fila fali ba membru. Ne'e katak membru maka na'in ba, na'in ba kooperativa, membru maka jere osan ba kooperativa ne'e, no membru maka hetan benefísiu husi rendimentu ne'ebé maka membru rasik fó ba kooperativa. Ok. Se husi ita-nia observasaun ba kooperativa sira atus resin iha Timor laran, ida ne'ebé mak dezenvolve maka'as liu, ita bele dehan katak nia iha progresu maka'as? Ami bolu dehan top 10. Ya, oh, top 10, ya. Ema, kooperativa ne'ebé maka 10. Ya. 10 terbaik. Ya. Entaun, 10 terbaik ne'e, ida iha Dili. Ok. Ida iha Dili, la'ós dehan ke, ha'u mak harii duni, iha, ho kolega sira harii iha 2000. Kuandu ami harii tempu ne'ebá, ho 25 pessoas, osan 585 dólar. Iha 2000. Ohin loron nia iha membru besik 3000, ho kapitál sosiál ne'e besik millaun 4. Entaun, ida mak hanesan primeiru, top one. Ya. Agora, top two ne'e iha Oekusi. Ok. Nia ho membru 1600, ho ninia kapitál ne'e 2.3. Top ida be terseiru ne'e iha Maliana. Ne'e ho ninia membru ne'e 1.3, 1300, ho kapitál ne'e 1.7. Ok. Entaun, sira-ne'e ami halo ida-ne'e kategorizasaun ne'e tuir númeru ne'ebé maka tanba kooperativa ne'e base member. La'ós base osan, mas base member. Member ne'e ida ne'ebé mak barak liu, nia mak iha, hela iha top 1, top 2, top 3, tuir malu mai beibeik. I to'o ikus. Tanba ne'e ami tuir estandarizasaun internasionál liuliu, estandarizasaun de WCCU ninian. WCCU ne'e, World Council of Credit Union ne'e, kuandu tanba saida maka credit union bele sustentavel. Tanba ami mai uza métodu ida ema bolu naran PELS. Métodu ida-ne'e mak halo análize, hanesan iha ema barak uza, ami mós uza buat ida ema bolu SWOT analyze, uza. I maibé métodu ne'ebé ami uza espesífiku ba análize finanseiru ne'e naran PELS. Ne'e mak ami uza atu bele halo análize finanseiru ba, ema bolu dehan be, saúde di'ak ka la di'ak credit union nian. Oke. I uza mós ba kooperativa hotu-hotu. La'ós tanba iha territóriu ita tuir lei, dekretu-lei númeru 16 2004, no revizaun ne'ebé halo iha no 2022, ho ninia númeru 72, ne'e atu introdús katak ita iha kooperativa de kréditu, kooperativa ne'e ramu 16. Inklui credit union. Oke. Se husik kooperativa sira-ne'e, problema saida mak sira enfrenta durante tinan barak nia laran? Problema primeiru, hanesan ami dehan katak se ita kompara 60 mil ho populasaun Timor, entaun nia seidauk nein porsentu ida to'o. Foin maka 0.6 populasaun adere ba ne'e. Atu hatete katak koñesimentu populasaun nian kona-ba kooperativa seidauk másimu. Ne'e primeiru. Segundu, rekursu umanu sai hanesan dezafiu importante. Tanba ne'e maka ami konfederasaun, hamutuk ho federasaun sira, sempre hala'o beibeik edukasaun, formasaun, no informasaun. Tanba ne'e prinsípiu dala lima hosi kooperativa nian. Internasionalmente, kooperativa ne'e iha prinsípiu hitu, iha valores mós hitu, ne'ebé mak introdús internasionalmente, no kooperativa sira tenke hala'o beibeik atividades, tuir prinsípiu, hala'o ninia kooperativa, bazeia ba prinsípiu no valores kooperativa nian. Oke. Ne'e parte balun husi kooperativa, mas dezafiu em geral, husi dezenvolvimentu kooperativa. Por ezemplu, ita haree husi karik iha lejizlasaun balu mak seidauk iha atu bele suporta dezenvolvimentu kooperativa. Primeiru, atu hatete katak ita-nia dezafiu boot liu maka asesu finanseiru. Ita-nia povu tomak seidauk asesu. Entaun, credit union mosu hanesan alternativa ida atu sai intermediáriu entre setór formál, banku sira ho povu iha nivel rurál. Tanba banku sira bá to'o iha munisípiu, munisípiu de'it. I credit union to'o iha nivel suku. Suku, ya. I nivel postu iha. Agora, kona-ba lei, por ezemplu, to'o agora, lei ba credit union rasik seidauk iha. Iha 2000 iha duni proposta ida, projetu de lei, dekretu-lei ida aprezenta, mas la iha Konsellu Ministru la konsege aprova. I halo haruka hadi'a fila fali, tanba iha relasaun ho banku sira, tanba banku sira seidauk entende di'ak kona-ba prosesu credit union nian. Ida-ne'e seidauk iha, i maibé kooperativa rasik iha ninia dekretu-lei ida. Dekretu-lei númeru 16 2004, ne'ebé aprova hosi primeiru governu, lideradu hosi doutór Mari Alkatiri ne'e, iha dekretu-lei ida, dekretu-lei ne'e maka vigora to'o ohin loron, i introdús alterasaun mós iha 2022 introdús alterasaun ne'e, la iha mudansa barak, só introdús de'it, halo kategorizasaun ba kooperativa ne'e, hanesan ohin dehan top 1, top 2, top 3 sira-ne'e, mak ne'e de'it, ho tan ida introdús tan ramu rua de'it. Tanba uluk iha ramu 14, ohin loron iha ramu 16. Ramu rua ne'ebé aumenta ne'e mak ida kooperativa de transportes i kooperativa de turizmu. Tanba introdusaun ne'e, tanba saida, tanba se lei la introdús, mas kooperativa ne'e iha tiha ona. Entaun, introdús nia para atu legaliza de'it. Formaliza nia. Entaun, i depois iha dekretu-lei kona-ba agríkola, dekretu-lei kona komérsiu iha, i mós dekretu-lei kona-ba turizmu. Entaun, sira-ne'e parte ida oinsá mak atu bele, agora dezafiu internál iha kooperativa ne'e mak rekursus umanus. Rekursus umanus ne'e hanesan parte dezafiu importante ne'ebé maka credit union enfrenta durante tempu naruk ne'e. Entaun, às vezes, dala ruma ne'e, ita halo tiha formasaun, edukasaun, halo ema ba estudu komparativu, mas ema sai mai, ema ba buka fali os, tanba credit union fó saláriu ida ne'ebé maka tuir ninia estandarizasaun, ho ninia osan rasik, tanba osan ne'e mai husi membru sira. Entaun, às vezes ne'e, ema balu hetan matenek tiha iha credit union, halai ba servisu fali iha fatin seluk ne'e, sai dezafiu ida ba ema credit union sira. Maski problema rua ne'e sai dezafiu ida ne'ebé ita suru hanesan ai-tarak iha prosesu dezenvolve kooperativa. Mas ita haree katak kooperativa credit union ne'e iha futuru sei bele lori impaktu pozitivu ba povu nia ekonomia? Ami, hanesan ami hatete ne'e, ami iha avaliasaun beibeik ba ami-nia membru sira. I ami bele dehan katak iha husi 2010 mai to'o ohin loron, ema credit union ne'e kontribui 0,2% ba kresimentu nasionál. Ne'e tanba saida? Tanba ema credit union sira, por ezemplu, ita atividade ema bolu atividade sosiál, ekonomia sosiál, halo katupa sira, hanesan Obrato, hanesan iha Loes, hanesan iha Kairabela, sira-ne'e hotu. Ne'e ema credit union ninia ema, membru kooperativa ninia ema, mak halo atividade sira-ne'e. I atividade sira ne'ebé mak ema bolu atividade agropekuária. Hakiak manu, hakiak fahi, hakiak karau, ne'e mai husi ema credit union. Entaun, benefísiu direta i indiretu. Diretu ne'e ba membru ho ninia família. Indiretu ne'e ba sosiál sira-ne'e. Ema la'o, bele han, bele hemu, mas ami sempre akompaña membru credit union sira. Se ó loke kios, ó loke kios ida ne'ebé ó tenke halo beibeik mudansa, adapta an ho realidade. I ohin loron ita-nia rain. Ami sempre hatete ba sira. Agora, por ezemplu, ami halo formasaun ida kona-ba dezenvolvimentu teknolójiku. Ami konfederasaun halo memorandu ho Tubarai Metin, ho Telemor, ho UNCDF, hetan suporte ida, i halo edukasaun envolve programa de dezenvolvimentu teknolójiku. Tanba ohin loron, ema hotu-hotu la'o la presiza lori osan ona. Ita mós la presiza lori, credit union mós la'o, aban-bainrua la'o la presiza lori osan. I aban-bainrua credit union bá sosa iha merkadu mós la presiza lori osan, lori telefone, bele sosa. Entre credit union sira basta de'it bele transfere osan, buat sira-ne'e hotu. Ne'e mak ami halo hela servisu ida, oinsá mak atu asegura katak ema hotu-hotu bele iha benefísiu, i ema hotu-hotu bele akompaña dezenvolvimentu tuir evolusaun merkadu nasionál no mundiál nian. Oke. I ita espera katak ho koñesimentu teknolojia ida ohin loron ba komunikasaun, por ezemplu, ema estabelese negósiu online, kooperativa credit union sei la atraza iha dezenvolvimentu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami hala'o hela servisu ida-ne'e, desde 2008 ami partisipa beibeik tuir formasaun. Ha'u bele fó ezemplu, iha 2019, kuandu COVID-19 akontese husi Xina mai, iha Timor, Janeiru kedan 2020, ami halo ona formasaun ida oinsá mak atu halo enkontru online, webinar. Ne'e ami halo formasaun kedan tempu ne'ebá. Informasaun ami fahe malu. Hahú Janeiru 2020. Ko'alia ba malu ona. Ita tenke labele hela iha uma, depois ita mate. Entaun, reuniaun sira, komunikasaun sira, ita bele hatete katak ohin loron Facebook, WhatsApp, oioin sira-ne'e dezenvolve ne'e la'ós husi 2000 mak mai. Foin mak mosu mai husi 2016, 17 mai ne'e. Entaun, liuliu WhatsApp ne'e mai husi 2020. Facebook trend husi 2016 mak mai. I depois, ohin loron iha tan YouTube, oinsá, tup-tup sira-ne'e. Entaun, sira-ne'e hotu parte husi dezenvolvimentu ne'ebé maka ita akompaña. Ne'e, ha'u bele fó ezemplu, ita Timor. Timor ne'e kuandu uluk liu 80 to'o 90 ne'e kuandu lia ruma, la'o buka ai-rohan-rohan sira, to'os laran-laran sira, nono bee. Halo kafé, nono to'o dolar didi'ak. Kuandu 90 mai to'o 2000, ne'e nono bee ne'e nono nafatin, mas iha ona solusaun ida. Sumu. I buat ida ABC ne'e tau tiha ba bee, sosa jelu fatuk tau ba. Mas agora ohin loron lae ona. Sumu mós ema la interese tan tiha ona, i jelu fatuk mós ema la hola ona, ema se hola jelu fatuk karik mai para atu tau de'it ba Sagico, Springvale, buat sira-ne'e hotu. Maibé dezenvolvimentu ida-ne'e la'o. Maske nune'e, iha relasaun ho saúde, moras mós aumenta barak. Tanba saida? Ita-nia han komesa di'ak ba beibeik, maibé ita-nia moras mós komesa di'ak ba beibeik. Ne'e maka ha'u dala ruma ne'e halimar. Ha'u dehan ema sira ne'ebé uluk kuandu ita 30 anos, ita buka han restaurante loroloron. Ohin loron ita 50 anos, ita loroloron ba klínika atu konsulta. Uluk ita la'o lori mina-morin, agora ita la'o lori limason. Entaun ninia modelu mak ida-ne'e. Entaun ita tenke eduka ita-nia kréditu uniaun sira atu hatene katak ida ne'ebé mak nia bele konsumu, ida ne'ebé mak lae. Nia atu konsumu, eduka ami, eduka beibeik ba foho sira, por ezemplu, loron entre dia 12 to'o 16 ne'e, ami hela foho ne'ebá. Loron lima halo formasaun iha foho ne'ebá. Entaun, kona-ba programa dijitalizasaun i ho módulu rua ne'ebé ohin ha'u dehan, ida mak kona oinsá mak atu introdús produtu foun ba kréditu uniaun, atu asegura membru sira-nia depózitu, i segundu, oinsá mak planu no forma beibeik membru sira oinsá kona-ba halo planu de despezas no reseitas ba família nian. Ida-ne'e mak kréditu uniaun tenke nafatin asegura ida-ne'e. Oke, di'ak. Agora ita ko'alia kona-ba governu. Ya, ita hatene katak kuaze governu sira dahuluk to'o agora nonu governu nafatin tau mós atensaun ba kooperativa. Ita iha Sekretáriu Estadu ba Kooperativa. Saida loos mak governu nia intervensaun ba dezenvolvimentu kooperativa ne'e? Di'ak, ha'u atu hatete katak kooperativa ne'e, atu hatene kooperativa ne'e fasil. Mas atu moris hanesan kooperativizmu, la fasil. Tanba, ó atu moris hanesan kooperativizmu, ó tenke eduka ó-nia an mak primeiru. Ne'e xave. Ó atu sai formadór, ó tenke forma uluk ó-nia an, para ó bele forma ema seluk. Hanesan mós Jesus hatete, ó atu haruka hasai ai-baluk ida ema nia matan, hasai fo'er ema nia matan, hasai uluk ai-baluk ó-nia matan. Entaun, husi ida-ne'e prinsípiu ida-ne'e, ka ema bolu dehan Jesus nia mensajen ida-ne'e. Entaun, ema ida hanesan edukadór, nia tenke eduka nia an uluk, ne'e primeiru. Segundu, hanesan membru governu, barak. Kuandu iha 2008, 2007, mosu kuatru governu konstitusionál, iha sekretáriu Estadu ida. Ninia durasaun fulan 6 de'it, depois lakon tiha. Fulan 6 la to'o tan. Depois tuirmai iha 2012, moris sekretáriu Estadu ida. Bolu naran SEIC. Ne'e, ninia sei la'o nafatin tuir de'it mak ida, hamoos grupu. Maibé depois de grupu sira lakon hotu. Depois 2015, kuandu iha mudansa de governu, lakon tiha. Sestu governu la konsege introdús. Sétimu governu mós lae. Iha oitavu governu mak moris Sekretaria Estadu Kooperativa. Depois tinan rua, hala'o. Hanesan agora hala'o nafatin hela, servisu ne'e agora hala'o fila fali husi Sekretaria Estadu agora daudaun, atualiza, tanba nia mak mai husi 2008, 18, i agora nia kontinua 2000, hala'o servisu ida di'ak. Di'ak tanba saida, governu rasik tun ba kuda batar. Ne'e atu hatete saida, Konstituisaun hatete, artigu 50 ne'e hatete klaru. Estadu promove kriasaun de kooperativa. Ho espíritu ida artigu 138 ne'e hatete, setór públiku, privadu, kooperativa i sosiál. Maibé ho interese, ema bolu ho interese komunidade nian. Komunidade mak tenke hahú. Para ó eduka ema, atu ema ne'e rasik maka bele fó, kria kooperativa, atu fó benefísiu ba povu. La'ós Estadu maka atu ba kuda. Estadu la'ós, Estadu nia papél ne'e atu regulariza, atu organiza, atu monitoriza, atu superviziona, i inklui halo auditoria. La'ós ó mak ba kuda fali. Ne'e sala. Maibé la iha buat ida, ne'e ema ida-idak bele halo nia servisu ida-ne'e. Sé mak halo di'ak, povu mak sei avalia. Sé mak halo la di'ak, povu mak sei avalia. Ikus liu, ó halo servisu la di'ak kan, ó mak loke dalan rasik ba ó-nia an ba Becora tu. Ó-nia servisu mak sei dada dalan, ó atu bá para iha ne'ebé. Nah, lei ne'e, iha mundu ne'e, lei ne'e kuandu iha tempu ida nia kuandu fraku, nia toba. Nia la mate. Lei nunka mate. Mas kuandu ó fraku tiha mak lei mak forsa fali, nia kaer ó, sulan ó iha besik-kuak. Ne'ebé labele halimar ho lei, kuandu lei sei fraku, labele abuza. Maibé importante tebes atu governu kontribui ba dezenvolvimentu kooperativa. Agora ne'e hanesan kontribuisaun iha. Maibé kréditu uniaun nafatin, ema bolu dehan be la na independente. Tanba iha prinsípiu kooperativa ne'e, primeiru, ema bolu adezaun livre i voluntáriu. Segundu, demokrasia, hala'o ho demokrasia. Ema ida, votu ida. Ba eleisaun diretu sira ba sira hotu. Terseiru, ema bolu auto de jestaun. Oinsá mak atu halo ó-nia jestaun ba ó-nia an rasik. Kuartu, ema bolu dehan katak jere demokratikamente husi membru. Kintu, ema bolu dehan edukasaun, formasaun, informasaun, ne'e prinsípiu. Sestu, ema bolu dehan interkooperasaun. Oinsá mak kooperativa sira bele halo kooperasaun ba malu. Iha nivel munisípiu, nivel nasionál, nivel internasionál. Mundiál, tanba prinsípiu dala ne'e, ne'e mak ida ba interkooperasaun, ne'e mak agora daudaun, por ezemplu, konfederasaun halo interkooperasaun ho nivel rejionál hotu-hotu. Ita adere ba organizasaun rejionál tolu. Primeiru mak ida bolu ACCU, Asian Confederation Credit Union. Ita adere ba ida organizasaun naran OCUL, Oceania Confederation Credit Union. Ne'e, ita mós adere ba Aliansa Kooperativa Internasionál. I ita mós membru permanente ba OCPLP, Organização Cooperativa dos Países de Língua Portuguesa. Entaun, por ezemplu, agora daudaun, ita maka hanesan sekretáriu-jerál ba CPLP. I agora daudaun, prezidente ida be, ema bolu dehan interinu ba be OCUL ne'e, iha be Timor maka lidera hela. Entaun, servisu sira-ne'e, interkooperasaun i ho ida ohin hanesan ita adere ba membru, hanesan World Council of Credit Union, ne'e tanba interkooperasaun. Depois, iha prinsípiu ikus liu ne'e bolu dehan interese ba komunidade. Ne'e katak ó harii kooperativa iha komunidade, ó tenke servisu másimu, oinsá mak fó vida ba komunidade atu moris di'ak. Ida-ne'e mak luta kooperativa ne'e. Prinsípiu hitu ne'e mak sai prinsípiu ne'ebé maka báziku atu sede. I sá tan iha 2020, 2019 ne'e, Nasaun Unidus aprova rezolusaun ida husu ba membru Nasaun Unidus hotu-hotu atu halo programa governu nian tenke inklui kooperativa iha laran. Ne'e rezolusaun ne'ebé mak ami simu iha 2022, formalmente hosi Nasaun Unidus. Tanba ne'e mak servisu ne'e tenke tuir duni orientasaun no prinsípiu internasionál sira. Oke. Ha'u fila fali ba pergunta ida ohin kona-ba governu nia intervensaun ne'e, bazeia ba problema sira ne'ebé ohin ita temi ne'e, governu agora nia intervensaun ba kooperativa presiza mak ida área saida, ya. Iha parte governu nia servisu ne'e, ninia servisu oinsá mak atu, ema bolu dehan kooperativa ne'e labele hahú husi leten ba kraik. Kooperativa hahú husi kraik ba leten. Governu kria kondisaun. Kria kondisaun ne'e katak sá. Se kooperativa ne'e la iha sede, nia presiza, nia iha osan ona la to'o atu halo sede ida, ó bele fó tan para nia halo sede ida. Se kooperativa seidauk iha lei atu akomoda kooperativa sira, tenke prodús lei atu bele akomoda kooperativa sira, tuir ramu sira-ne'e. Agora, se, por ezemplu, la iha merkadu, la iha merkadu, governu promove merkadu. Ida-ne'e mak ema bolu dehan katak papél governu nian atu eduka ema hotu-hotu hetan dalan ba atu liberta povu husi mukit no kiak. Se hanesan ha'u dehan, ami federasaun maka, konfederasaun maka halo loke tiha kios. Entaun anggota sira loke de'it lipa ona. Nia la iha buat ida ona. Tanba ida-ne'e mak papél dirijente nian, ema bolu dehan, uluk ami-nia métodu foin hahú. Ami dehan katak ema ida, produtu ida. Ne'e ami ko'alia iha 2006. Ema ida produtu ida katak sira, ó tenke empresta, ó mak labele mai rai osan, depois ó husik ó-nia osan toba hela, ami hein hela ó-nia osan, depois ó toba tiha ó-nia uma. Lae. Ó mai rai osan, ó tenke foti osan, mínimu ó tenke halo atividade ekonómika ida. Ida. Se ó la loke kios, ó hakiak animál, ó hakiak manu, hakiak fahi, atu bele fó benefísiu ba kooperativa ne'e. Atu nune'e ita-nia kapitál ne'e bele aumenta. Hanesan ne'e mós governu, governu hanesan aman hotu, hanesan inan hotu, tenke promove atu nune'e povu hotu bele hetan benefísiu ekonómiku atu. Agora, instituisaun ida agora daudaun. Ami bele fó ezemplu. Ohin Kréditu Uniaun hahú husi rai Hamalaha. Agora ita-nia rai mós enfrenta ona inflasaun ne'ebé mak maka'as. Ami fó ona mensajen ba ami-nia Kréditu Uniaun sira. Ami-nia kooperativa hotu-hotu, ami fó ona mensajen katak kooperativa sira labele fa'an foos ona ba merkadu. Tanba hahán la iha, ida-idak tenke tau iha ninia kooperativa. Para membru sira hamlaha karik ba sosa de'it iha kooperativa. Labele lori ba tanba ida be ba ema hotu-hotu ne'e husik Estadu nia papél atu buka han ba povu tomak, mas ida ba Kréditu Uniaun ne'e, ba kooperativa ne'e, kooperativa ramu sira-ne'e hotu. Hanesan konfederasaun ne'e, ninia membru kooperativa ramu hotu-hotu, la'ós de'it be Kréditu Uniaun. Entaun, komu ohin ne'e loron espesiál Kréditu Uniaun nian, ami ko'alia Kréditu Uniaun, mas ne'e ba kooperativa hotu-hotu. Entaun, ida-ne'e mak atu hatete katak, servisu ida ami halo ne'e, atu bele asegura katak. I agora kooperativa iha foos. Maibé ami labele lori ba merkadu. Ami tenke husik iha armazén sira kooperativa nian atu asegura membru sira kooperativa sira iha lokál ne'e atu bele iha benefísiu nafatin. Nia lori tiha ba fa'an ba merkadu, depois foos la iha, nia la hamlaha mate. Entaun, edukasaun ne'ebé mak ami halo. Tanba, oinsá mak atu bele kontribui ba ita-nia ekonomia rai-laran ne'e. I agora mós ami orienta para ema hotu-hotu tenke fila ba natar no to'os, atu bele halo servisu hodi kontribui ba rai ida atu hamlaha ne'e. Se agora dezembru, husi outubru to'o dezembru, la iha udan, maka hahán ne'e presu ne'e folin sa'e ba beibeik. Se la iha solusaun, povu sei hamlaha mate. Entaun, dalan mak ne'e, hahú agora, aproveita maske bailoron ne'e naruk, mas bee sei iha, di'ak liu, se atividade ne'ebé hakarak halo, bele halo. Kuda frutakultura, ortikultura, agropekuária, buat sira-ne'e bele la'o daudaun. Hakiak ikan, hakiak sira-ne'e hotu, bele eduka ema atu bele halo nafatin. Oke, di'ak. Entaun, atu molok ita taka, ha'u husu dala ida tan, fó netik mensajen ikus ba ita-nia membru sira, ba populasaun tomak, no mós ba governu. Oinsá mak bele asegura katak konsumu retail ne'ebé tau tiha ona artigu sira-ne'ebá kona-ba setór ekonómiku, inklui kooperativa i sosiál, kontinua eziste no buras iha futuru. Ha'u hanesan prezidente Konfederasaun Nasionál ba Kooperativa Timor-Leste nian, hanesan mós membru ba General Manager Ázia nian, atu fó mensajen ba membru kooperativa hotu katak, primeiru, tenke halo servisu. Fila fali ba halo to'os no natar, atu fó solusaun ba menus ai-han ne'ebé ita rasik sei enfrenta ne'e. Segundu, hotu-hotu nafatin fó depozita fiar no depozita kapitál iha kooperativa atu bele aumenta ita-nia. Terseiru, labele dependénsia demais ba instituisaun sira ne'ebé maka la hala'o servisu tuir prinsípiu kooperativa nian. Dependénsia, depende nafatin ba ita-nia kapasidade, depende nafatin ba ita-nia liman sira. Ho komunga nafatin karakter ida bolu umilde, onestu no simplisidade. Kooperativa hahú ho umildade, dezenvolve ho onestidade, no kontrolu ho simplisidade. Atu nune'e bele asegura sustentabilidade institusionál kooperativa nian, estabilidade ekonómiku kooperativa nian, no estabilidade ekonómiku membru hotu nian. Atu asegura bem-estar povu nian. Servisu, servisu, servisu. Solusaun ba ita-nia kiak rasik, dalan úniku maka servisu. Maka ne'e. Oke, mensajen. Ami ba governu mulai iha, ida-idak nia kompeténsia, governu halo nia servisu tuir nia kompeténsia. Hanesan ema credit union, ema kooperativista, servisu tuir nia prinsípiu. Ne'ebé governu atu halo, halo, la halo mós, ne'e governu nia papél. Di'ak, obrigadu barak ba doutór nia prezensa iha estúdiu ida-ne'e, ita espera katak ho programa ohin bele atinje informasaun ida-ne'e ba membru sira no ba komunidade tomak. Hanesan ohin temi tiha ona katak kooperativa nu'udar setór ekonomia ida ne'ebé besik liu ho povu. Entaun, ita hotu presiza atu kontribui dezenvolve kooperativa, liuliu membru sira, atu sustenta membru sira-nia moris rasik, no mós bele tulun ema seluk nia sustentabilidade moris. Ita espera katak kooperativa kontinua eziste, no dezenvolvimentu kooperativa iha futuru kontinua iha povu nia leet, no mós iha governu nia matan. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun no akompañamentu programa ida-ne'e. Ita sei hasoru malu fila fali iha programa sira tuirmai ho tópiku diferente. Lori ekipa produsaun nia servisu loron ohin, hato'o dala ida tan, obrigadu barak i adeus. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.